Kua tae mai te kapa whutupōro māitiiti o Itāria ki tēnei whenua i runga i te manako nui kia riro i a rātou te ipu whutupōro o te ao mō tō rātou whakatipuranga. Me te aha o ngā kapa katoa kua tae mai mō taua whakataetae, ko Itāria anake e rangahau ana i te ahurea Māori, otirā i ngā kōrero e pā ana ki tētahi o ngā pou o tō tātou ahurea, arā, e pā ana ki te haka. Kanohi ki te kanohi ki ngā taonga Māori. Ko te tūtakitanga tuatahi a te kapa whutupōro Itāria ki ngā hītori Māori. Mō te nuinga, ko te wā tuatahi hoki kua takahi te whenua o Aotearoa. Before I came here, I thought that they were a primitive, a primitive tribe. And I thought that the haka was, they have only the haka as a dance. Hāwhe hāora te roa o te whakaaturanga Māori nei hei whakaratarata i a rātou, kātahi ka puakina mai ō rātou whakaaro. I discovered the bolas, the, The poi. Yes, the poi. They were very beautiful and very Exciting. What really take me was the, the change that they do before the haka and when they are doing, they are all angry, yeah, really impressive. He itiiti nei tō rātou reo Pākehā, heoi, he māmā ki a rātou te rapu i ngā tikanga a te Māori. Ko te haka te kapa ōpango o te āhuatanga Māori kotahi kua kitea e rātou. Nō reira, i pēhea nei te pai o tēnei momo whakaaturanga ki tā te kapa ōpango? They are a bit different because they are, they are made for two different situations. But they are very beautiful each other, each, each. E kore rātou e tūtaki ki te kapa o Aotearoa i roto i ngā whakataetae, heoi ka whawhai rawa rātou ki Ahitereiria tēnei ahiahi, kia kore ai e taka ki te tūranga whakamutunga anō. Peota Melbourne Te Karere.